Итии-истиҥ эҕэрдэ! Уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель, учуонай, лингвист, саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, улуу убайбыт Былатыан Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах «Туруҥ, туруҥ, туойуҥ» уус-уран ааҕыы күрэҕэр кини чугас доҕоругар, биһиги киэн туттар биир дойдулаахпытыгар, төлөннөөх Максим Кирович Аммосов Чаҕылхай Максимҥа анаабыт «Син биир буолбаат» хоһооно. Ар-татай алаата оҕолор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр, сардаҥалаах хааны аһаарбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо, Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүөхпүт, өрөгөйдөөх өрөбүлүүссүйэннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрүөбүт ийэ буор сирбититтэн төннүбэтэхпит даа диэммин хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн, социализм идеятыгар соргулаах олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах Улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Аартатай, алаата оҕолоор, аныгы уол оҕо барахсан аан ийэ дойдум далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа нооллорон санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үрүҥү үнтү дэпсэргэ, үҥүү бата сөргөстүөхпүт. Аймах билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммит, хомуньуус баартыйа барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ тохтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах Улуу модун санаабыт уларыйа дии санаабаппын. Ийэ тыл көҥүл түмсүү ытык сүбэтинэн тоҕус хомуһуннаах хоһооҥҥо киирсэр Платон Алексеевич Ойуунускай бырастыы хоһоонун истиҥ. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, ытыллар долгуну бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы, мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр, Харака муорака саалыгар, харылыы балгыйар баалыгар, уһуллан уоҕуран үүммүтэ, убайар урсуҥҥа күлбүтэ. Уорсуйар байҕалым долгуура, убайар көмүһүм оргуура, күлүмүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы. Мин ыллыыр ырыакам ырата, мин тыыннаах тылыкам сатата, хотугу дойдубут ньууругар хомууна олоҕун тутарга, хотуулаах охсуһуу уотугар хомуньуус хорсуна буоларга, уруйдаах тускулу туппута, убайар уотун бурҕаннан туойбута. Күөх урсун күлүмэ дьиримниир, күрүлүүр күлүмүр мичиҥниир, баараҕай байхалым бырастыы, барылыыр балкыырым бырастыы. Хомойо куруйа саныахпын, хонуктан хонукка ытыахпын, бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сири ким төрүөн өлбөтөй. Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ. Кэриэһим, кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Харака муорака дьалкыыра, харылыы балкыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Күн сирин күлүмнүүр түөһүгэр, күөх сирэм күөгэйэр күөнүгэр, хоммууна олоҕун тутарга, хомуньуус хорсуна буоларга, имэҥнээх сатанан дьиэһийэр, илбистээх тылынан ньиргийэр, мин тохтор тойугум чугдаарыа! Мин тылым дьэ ордук сатарыа!